Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no coj nej saib peb teb chaws hais tias 2020 no ntuj qhuav zoo li cas na. Ntuj tsis los nag mas 2020 no mas txhua yam puav leej tsis zoo tag nrho na. No yog cog ib tsob tsawb na, tsob tsawb no mas cog tau ntev los twb tau ib xyoos los no na. Txij kiag thaum cog tsob tsawb ces nws cia li tsis los nag li ces tsob tsawb nws tsis loj li na. Tuaj tau ob tug kaus daj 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 xwb na. Cog tau ib tsob lwm suav no thiab tab sis nws yeej tsis loj li thiab. Saib kom ze zog seb. Na, tawm tau ib lub paj thiab, lub paj sab nraud thiab tau txi tau ib lub txiv yawg xwb. Ho hauv no yog lub vaj zaub. Lub vaj zaub no mas twb ua tau ntev kawg los lawm. Tseb zaub rau mas zaub yeej tsis tuaj li na. Saib mog, yeej tsis pom tuaj ib qho zaub li, pom twb cov zaub liab liab twb yuav ploj rov qab mus hauv av lawm. Lawv xav xav ces lawv lam muab cog pob kws rau seb pob kws puas tuaj no, lawv kuj cog tau ob nyuag tug pob kws thiab lawm. Saib kom ze zog. Lawv muab cog pob kws na, cog tau tib tsob pob kws liab liab li no xwb na. Cov no mas lawv nto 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 dej rau mas nws thiaj li loj thiab tuaj tau no. Nyom los tuaj tsis tau na, tuaj ib co nyom liab liab zoo no xwb na. Lawv sib zog ntov dej tuaj tau ib tsob zaub qaub no. Lawv mas cia siab tsob zaub qaub no tshaj, yog npaj tshais npaj hmo nkaus xwb zaub qaub na. Lub vaj no mas nyob tib lub me liab ploog cia xwb na. Coj nej mus saib peb tus dej os, peb ib txwm haus seb nws zoo li cas lawm na. Tam sim ces peb ces nyob nqhis dej qhawv xwb. Muaj ib co nyuj nyob no thiab, peb muaj ib co nyuj nyob no tab sis mas yeej tsis tau dej haus li. Lawv ib txwm los txog ntawm qhov no mas muaj dej haus tag li na. Tab sis mas tam sim no dej tu. Lub tais no mas yeej ua rau dej nyuj haus dej na, tab sis mas nyob qhov qhawv cia xwb. Muaj ib tsob ntoo tias, ntoo cev daj loj loj nyob ntawm no, tam sim no tab tom cia txi txiv na. Mas nws poob cov txiv nto nto rau hauv no xwb. No yog peb tus xov dej peb nqus los ne. Tam sim no ces dej tsis los ntawm no li os, cov nyuj no ces nyob tib co me qhuav nquas cia xwb tsis tau dej haus li. Peb nqus puag pem los li os, tab sis yeej tsis los li tam sim no. Peb mus nqa puag nram hav loj puag nrad tuaj xwb na. Xav haus dej mus puag nrad xwb na. Peb ces nyob lub neej txom txom nyem li no tab sis mas ntuj ho tseem qhuav nkig nkuav li no thiab ces peb ces nyuaj siab kawg li os. Peb lub zos tis nyob puag sab tim no, lawv lub zos loj tias nyob puag sab tid lawm. Saib puag sab tid, nyob rau puag sab tid lawm kuj nyob tau lub zos uas kho siab kawg thiab. Peb txoj kev mus qhov no rau tim lub zos los sab tid na. No peb muaj ib yim nyob pem ntej no thiab, kuv coj nej mus saib lub pas ntses ib txwm muaj dej puv nkaus saum no saib zoo li cas na. No na yog peb Hmoob toj siab lub neej na, nyob muaj qaib muaj npua, muaj tsiaj muaj txhu, muaj kho siab zim xwb na. Peb Hmoob toj siab lub neej, lub neej no mas muaj nyiaj ib txwm muaj los na. Xyoo 2020 no mas ntuj qhuav tiag cov phooj ywg. Peb tsob ntoo no loj kawg puag saud tab sis mas rooj daj tag yuav tuag mus li. Lawv kuj txiav tau ib pawg kav qos no, kav qos ntoo na, yog coj mus cog no tab sis mas ntuj tshav tshav tag zog. Muab coj los cia no seb hnub twg puas ib nyuag los nag kom lub ntiaj teb no ib nyuag noo zog lawv mam li coj mus cog seb puas tuaj no na. Kuv coj peb mus saib lub pas dej uas ib txwm muaj dej nyob tom no na. Lub pas dej no mas Yav ntuj thaum ub xyoo peb xyoos tag los mas yeej muaj dej puv nkaus puag saum no na, puv nkaus kiag txij ntawm li qhov ntawm no mus na. Txij kiag li tsaib no los rau xyoo no mas ob qhuav nkig nkuav xwb, tam sim no ces qhuav li qhuav seb nqis loj tag nrho puag hauv, puv nkaus puag saum no. Tam sim no tes tshuav kiag ob tug os no los ncig ib pas dej no, kom lub pas dej txhob tu siab xwb na. Cov os no yog os nqhuab xwb. Pas dej no ces tsis muaj ntses li lauj. Thiaj tsis tau ntses hauv no li lauj, tib lub nyob me ntsuab xiab xwb. Ua av mas tsis hais daj xwb, ua av ntsuab xiab xwb. Lub pas ntses no mas coj saib tom qhov dej ntws ntws los na, xyoo 2020 no saib zoo cas na. No mas tsis yog cuav li os. No na, no yog peb cov so nqus los dej los peb haus na, tam sim no muab rho pis phais lais no twb tsis muaj dej haus li. Dej mas ntws puv nkaus puag tim na, puv nkaus puag tim no los na. Puv nkaus lub pob zeb no na, nyab tag nrho lub pob zeb uas nej pom pom tawm tawm no na. Peb tso dej ntws pem los na, puag tod los na. Peb tso dej ntws pem lub kwj ha puag pem los na. Los rau xyoo no mas qhuav tiag tiag. Lub pas dej no mas tam sim no tshuav kiag qhov dej me luaj nkaus ob chaj tsev nyob rau puag nram qhov kawg puag nram xwb. Av mas tawg pleb ntiv li nej pom no xwb os cov kwv tij Hmoob. Saib na, tsis paub tias lub ntiaj teb no yog leej twg ua txhaum loj dhau es ua cas yuav mus tshav ntuj npaum no li na. Ces yog muaj ib tug neeg nws ua txhaum rau lub ntuj no loj tshaj plaws ntshe lub ntiaj teb no thiaj li qhuav nkig nkuav no na. Dej hneev nyuj hneev npua uas nyob puag tsaib ub tes thiab tsaib no tes nws yeej nyob nws li no li os. Nws yeej tsis ploj li na, yeej tsis muab qhov dej los nyab tau cov hneev nyuj no li, cov hneev npua no li na. Ob tug os no ces niaj hnub ncig hauv no los yeej tsis muaj dab tsi li lawm, tshuav ob peb tug nyuag kab laum dej ya ya saum no xwb na. Yog peb cov tub Hmoob pem toj siab tab tom phua taws. Peb cov tub Hmoob pem toj siab tes lub neej tes yeej siv li no thaum niaj thaum xyoo li os, qhia rau nej sawv daws tau paub. Phua tau ob xuab moos los no mas tau tib qho taws muaj li ob kawm no thiab. Yeej tsis yog cuav li os, tiag li hos. Coj nej mus saib tsob dos peb txiv de ua tshais ua hmo seb nws zoo li cas na. Peb tsob dos no mas peb cia siab ntsoov seb nws puas hlais, peb puas de tau coj los tuav kua txob ua tshais hmo xwb, tsis muaj zaub noj li. Tsob dos no mas peb me ywg dej tag li tag li xwb na, txhua hom dej uas peb yuav muab ntov pov tseg mas peb xum nqa tuaj ywg nws kom nws loj tuaj, peb thiaj li tau coj los tuav kua txob nkaus xwb na. Peb cog ib co ntaus haum hom no thiab zaub txhwb nyug no peb hu na. Cov tom no peb hu zaub txhwb qaib, muab thaiv zoo li no rau kom qaib tsis txhob mus nkag tau hauv es thiaj tau coj los xyaw kua txob thiaj muaj kev cia siab xwb os. Nyob zoo na, peb ib tsoom saib sawv daws na, tam sim no mas tsaus ntuj na, lub hnub poob qho mas ob tug niam txiv os no tuaj da dej na, tuaj da da dej. Lawv yeej xav kom lawv zoo nkauj zoo nraug ib yam li tib neeg thiab na, lawv nquag da dej kawg koj saib. Ntxuav lub ntsej muag tuab ntws tuab ntws xwb na. Yeej xav kom lub ntsej muag no mas yeej zoo nkauj thiab zoo nraug. Tus no mas nws tseem zoo tsis tau txaus, mas nws thiaj li ib siv zog ntxuav kom nws zoo ho tus pem no mas peb hu tus poj lossis tus niam no na. Mas nws ntxuav tag mas nws los zaum pem no txhuam kauv ntag. Koj saib puas yog li ntawd? Yog mas yog, tus no mas Ntshe hnub no nws ua hauj lwm sab zog nws muaj kauv ntau zog mas thiab nws tseg sov nws zog mas nws siv zog da tag zog na. Tus no na, tus no mas nws nquag ntsis, nws nquag me ntsis mas nws thiaj li da tau ntev zog. Ho tus pem no mas ntshe nws tsis tshua muaj roj pes tsawg mas nws da tshua tau noj, pib tshua tau noj ntev npaum tus loj ntawd. Tus no peb hu tus lau, tus lau txiv tus no. Tam sim no mas nws da kuv yees thiab lauj. Nws yuav los saib kom qhuav dej ntshe yuav mus pw lauj. No mas yog nkawd ib khub niam txiv. Ob, tsis yog ib khub niam txiv, yav tag los mas yog ib khub nus muag xwb, tab sis nim no mus mas ntshe ua niam txiv lauj. Koj saib nkawd puas zoo nkauj thiab? Zoo mas yog, zoo nraug tiag tiag na, zoo nkauj zoo nraug kawg. Tam sim no yuav tsaus ntuj lauj. Peb cov kwv tij Hmoob, tsaus ntuj ces kav tsij mus npaj hmo noj na. Yog leej twg tsis tau npaj hmo noj mas npaj hmo noj na, tsaus ntuj na. Tsuas yog tsaus ntuj mas tseem tsiaj txhu tib neeg los thiaj da dej xwb os, qhia rau nej sawv daws paub os. Nej pom da da dej no mas yeej yog tsaus ntuj xwb na. Nej puas hnov tus noog pem quaj? Tus noog pem quaj mas lawv hu tuaj yuag no, tsaus ntuj mas thiaj quaj thiaj pw no.